بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хьаьжан сифат дуьйцуш дара, вай хьаьжан сифат Джабири хьадис хьахдира. Кхул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадисаш иштта, цхьаъ-шиъ мажлис дӀахьур ю вай хьаьжан сифатах, суннаташах, цу хьокъехь лелла долу хьолаш, Джабиру дийцинарг доцуш кхечара дийцинчохь хьахош, иштта цхьа 30 хьадис ду кхузахь деана, да, цхьа 30 хьадис ду. Вай Мухьаррар жайна доьшуш дара, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, бух болуш имам Ахьмади мазхабехьа, цара фикъханна бух лоруш долу хьадисаш ду кхуьрш. ТӀаккха ерш дукхох дерш, окху тӀехь Мухьаррар чохь далийна долу хьадисаш дукхох дерш, сецца бух болуш хьадисаш ду. ТӀаккха наггахь гӀийла дерг вай гӀийла ду олий хьахдо. ТӀаккха кхидӀа гӀур ду вай, иншааллахӀ, Делан Элчанна хьаьж дуьйцуш. Цо дина долу хьаьж, тӀаккха цу хьокъехь лелла долу хӀуманаш, мегарг, ца мегарг, суннаташ, яра вай деза денош долу дайна, хьаьжан денош долу дайна, хьехош ду кхера вай дакъа, вай ламазан дакъа юкъера даьккхина. Джабирс дийцина, иштта кхин хьадис ду, доцца хьадис ду, Джабирс дийцина, Муслим чохь деана, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: «نحرت هاهنا ومنى كلها منحر», аьлла. Хьукам ду шуна яра. «نحرت هاهنا», ас кхузахьа уьстагӀан урс хьаькхна, я эмкалан урс хьаькхна, тӀаккха Мина мел йолу меттехьа урс хьакха мегаш ду шуна, боху Делан Элчано. «فانحروا في رحالكم». Шаьш долччехь массанхьа ас кхузахь хьаькхна, меллиг ван вийна кхуза хьекха ца эша шуна, боху цо. Шаьш долчу меттехь урс хьакха мегар долуш ду шуна. Миччахь шаьш далахь, оцу Мина территори тӀехьа, даже цхьаболу Ӏелимашна хьарам территори ю, цу тӀехьа миччахь метте урс хьакха мегаш ду. Хьарам территори ю, то есть Мекка юкъа, можно сказать, центральная Мекка. «ووقفت هاهنا», баха, со кхузахь сецца, боху Делан Элчано. Со кхузахь сецца Ӏарафатехь. Со оккхахь сецца, тӀаккха «وعرفة كلها موقف». Амма хӀинца со сецчахь саца гӀерта ца эша шуна, боху Делан Элчано. Меллига а Ӏарафат, меллига а мовкъиф ю шуна. Мел йолу Ӏарафа территори, цу тӀехь саца йиш йолуш ду шуна. Цхьавегга хӀуллакх оцу лам тӀе хьалогӀа гӀерташ, оцу рахьма бохуш, лам тӀе хьалогӀа Делан Элчано хьехам бина меттиг ю бохуш. ТӀаккха меллиг цига дӀагӀерта ца эша шуна, боху цо. Шаьш долчу меттехьа, муьлххачу меттехь дӀа а гӀоьттина, доӀа дан мегаш ду шуна Ӏарафат дийнахь. «ووقفت هاهنا», боху, Делан Элчано боху, Муздалифа хьакхаьччу хенахьа, со оккхахь лаьтташ ву, боху цо, Муздалифехь. «وجمع كلها موقف», боху. И мел йолу Муздалифа ю, и ши ари ю, и шина лам юкъа йолуш ю, мел йолу ари. И меллига а саца мегаш меттиг ю шуна, боху Делан Элчано. Цо билгалдеш дерг хӀун ду окху хьадисо, хӀинца Ӏарафат, Муздалифа, Мина, и кхо и меттигаш, и мел йолу территори ю, то есть и граница ю, и Ӏарафа, Мина, Муздалифа. И кхо и территори миччахь дӀагӀоьттича а мегаш ду, кхочуш хуьлуш ду, боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Окху хьадисехь. Иштта Абу Зарро дийцина хьадис ду, Делан Элчано, цо элира аьлла, Абу Зарс дуьйцу: «كانت المتعة في الحج لأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم». И вай дийцина долу хьал дарий, хӀинца и уьстагӀ хьа ца бало, шен царний дегӀний хьа ца далочара шайн хьаьжа, Ӏумрат ният дай, хьадаста элира Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьаьжанаш. Уьш Делан Элчан сахьабаш хьокъехь дара боху Абу Зарро. Массарна дацара иза. И амр дарий Делан Элчано дина, ваджиб ду шуна, и хьадаста аьлла амр ма динийрий цо, иза царна дара боху, кхидӀа болчарна шайн лаамехь бу. КхидӀа берш шайн лаамехь бу. Амма Делан Элчан сахьабашна хьокъехь ваджиб дара иза боху, Ӏелимашна билгал ма дарий окху хьадисехь. Яра Муслим чохь деана хьадис ду. Иштта Ӏайшато дийцина, радияллаху анхьа, 698-гӀа долу хьадис ду кхера кху жайни чохь. Шайн жайни тӀехь хьошучул баас. Ӏайшато дийцина Делан Элчано, алейхиссалату вассалам: «لما جاء إلى مكة دخلها من أعلى وخرج من أسفلها». Яра иштта Делан Элчанна цхьаболчара суннат ду олу, цхьаболчара Ӏадат ду аьлла. Ӏадат хилар герга ду иза мелла, тӀаккха суннат хилча вай дича дика хуьлу иза, Ӏадат хилча бен башха а ца хуьлу иза. Яра Ӏайшато дийцина хьадис ду, Делан Элча, алейхиссалату, Мекка чу вогӀучу хенахьа, лакхаролла чу вогӀура боху, лакхаролла чу вогӀура боху Меккехь, ара волчу хенахь лахолла ара волура боху. Лакхолла чу а веана, масала, иштта кольцевой хилча, лакхолла чу а веана, лахьолла ара волура боху Делан Элча. Цу хенахь некъ иштта хилла боху Ӏелимашна. Тахана иштта принципиально дац иза. Тахана, масала, кольцевой ю Меккехь, например. ТӀаккха цунах Мединатера хьавогӀуш цхьа агӀо бан бац цига аравала некъ, масалан, боху вай. Цундела иза башхалла а яц, хӀинца муха хьо чу ваьлча, муха араваьлча. ТӀаккха Ибн Ӏумар, сахьабашна юкъера Ибн Ӏумарс чӀогӀа ларош хилла боху, я хӀума, и ша иштта Делан Элча вай аьнна волу некъало чу а вогӀуш, и сецчахь саца а сецча, хӀуманаш чӀогӀа лардинарх цо. Амма дукхах болу Ӏелимашна билгалдеш дерг хӀун ду иза, Иза цхьа Делан Элчано, иза нисъелла меттигаш ю-кх уьш, масалан, а меттехь буьйса йоккхуш нисвелла, оха меттехь, то есть дей буьйсе хьаьжжина, Делан Элчанна нисделла хьолаш ду уьш. Амма цигахь саца веза, хӀоккхехь ламаз дан деза, хӀоккхехь садоӀа деза аьлла деана хӀума а дац. Цундела хӀара санна долу хӀуманаш Ӏадате юхадоьрзуш ду олу Ӏелимнаха. Иштта Ибн Ӏумарс дийцина: «كان لا يقدم مكة إلا بات بذي طوى», боху. Иштта Ибн Ӏумаригара деана, Ибн Ӏумар Мекка хьавеача, Зи ТӀува бохуш йолу меттехь буьйса йоккхура боху Ибн Ӏумарс. «حتى يصبح ويغتسل», Ӏуьйринга валлалц собар дой, буьйса а йоккхий цигахь, Ӏуьйрин лийча а лийчий, тӀаккха Мекки чу вогӀура боху дийнахь. ТӀаккха цо олура боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш гина шена иштта олий. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. Яра вай дийцинарг ду-кх хӀара. И Зи ТӀува бохучу меттехь саца а сеций, тӀаккха буьйса а йоккхий, то есть на свежую, Ӏуьйрин лийча а луьйчий, иштта чу вогӀуш хилла боху Мекке. Яра Ӏелимнаха иштта олу, масалан, хьо Мекке хьавеача сразу КаӀба тӀе ца воьдуш, чу а воьдий, са а доӀий, лийча а лийчий, освежиться а дой, юха дӀавахара дика ду олий, масалан, иштта Ибн Ӏумаригара деана дела. ТӀаккха Ибн Ӏаббасо деана хьадис ду, 700-гӀа долу хьадис ду-кх хӀара. 700 хьадис ду-кх хӀара. ТӀаккха Ибн Ӏаббасо дийцина хьадис ду: «قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه مكة». Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, Ӏумрат дечун, яра Ӏумрат ду. Делан Элчан Ӏумрат ду яра, ворхӀалгӀа шарахь Ӏумрат дина-кх Делан Элчано. И дуьйцу окху Ибн Ӏаббасо. Кху юкъахь цхьа суннат билгалдан гӀерташ ву иза. И Делан Элча шен сахьабашца цхьаьна Мекке хьавеанчу хенахь, уьш ша Мединатехьа Хьумма бохуш лазар хилла-кх, хьумма, юкъера и дагара хьаладолий, цӀий лой, горячка олу цунах, хӀун олу цунах. И хьумма, иза лихорадка олу цунах гӀазкхийн маттахь. Иштта лазар ду иза. И лазар Мединатехь хилла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат дечу хенахь цигахь даьржина, цигахь лелаш хилла-кх и лазар. ТӀаккха мушрикаша гӀардехкинера боху Делан Элчан сахьабаш мел берш, цомгуш бу шуна, цхьа а де долуш бац хьуна уьш аьлла. ТӀаккха цара шайна юкъахь аьллера бохуш, Ӏумрате хьабогӀучу хенахь, хьовсалаш, уьш балбаркаш хир бу шуна мел берш, дагарш долуш, гӀийла болуш. ТӀаккха оцу лазаро чӀогӀа гӀелбина а бу шуна уьш, элира боху мушрикаша. ТӀаккха и хьовса ваха хевшинера боху мушрикаш цу дийнахьа, уьш чубаьхкича, уьш балбаркаш цаьрга хьовсуш самукъадолуш дуй, цаьрца барт а бина чу бахана ма хилла уьш Ӏумрат дан. Иштта тӀаккха КаӀбин гондахь ваха хевшира боху мушрикаш. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, амр дира боху сахьабашка: «أن يرملوا ثلاثة أشواط». Хьалхара кхо го буй сиха баккхалаш аьлла. Шаьш гӀора дуй хоуьйтуш, сиха баккхалаш аьлла. «ويمشوا ما بين الركنين». ТӀаккха оцу йеменский уголний, йеменский и агӀо юй, и цунний Ӏаьржа тӀулган юкъахьа сиха ца луш дӀагӀур ду шу, кхидӀа дерг го сиха боккхур бу аша аьлла. ТӀаккха «ليرى المشركين جلدهم». ТӀаккха мушрикашна гур долуш кхаьргахь гӀора дуй, ницкъ буй. «فقال المشركون», тӀаккха мушрикаш юха элира боху иза динчул тӀаьхьа, иза гинчул тӀаьхьа: «هؤلاء زعمت أن الحمى وهنتهم», ерш бу аша гӀелбелла бохуш буьйцуш берш аьлла. «هؤلاء أجلد من كذا وكذا», ерш-м хьа бу, шайгахь хаза гӀора а долуш, ницкъ болуш нах аьлла, элира боху. ТӀаккха «كلها إلا إبقاء عليهم». Ибн Ӏаббасо дуьйцу, Делан Элчано цаьрга кхо го баккха элира боху, цара къа а хетта. И ворхӀе баккха ца олуш, Ӏад Ӏийр боху и цаьрга. ВорхӀе сиха баккха аьлла, Ӏад Ӏийр боху ца олуш, цара къа хетта. Амма кхо го баккха элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цаьрга сиха. Иза а суннат ду. Хьо Ӏумрате хьакхочуш хенахь, хьо дуьххьара Мекке кхаьчча, эр ду-кх вай. Хьо Ӏумрате веаний, я хьаж дан веаний, хьо дуьххьара тӀаваф дечу хенахь, и хьалхара кхо го буй, и хьалхара кхо го сиха боккху-кх ахь. Иштта сиха ког боккхуш, цхьа полубег муха хир яра, иштта сиха боккху-кх ахь, паргӀат ца воьдуш. Цул тӀаьхьа уже виъ-ворхӀ гон тӀера дуьйна дахьа сиха хьайн паргӀат ког боккху ахь. Иза суннат ду, Мекке хьакхаьчча дуьххьара тӀаваф дечу хенахь. Иштта Ибн Ӏаббасо дуьйцу, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо салам луш ма ца гира шена оцу шина агӀоний бен аьлла. И Ӏаьржа тӀулг болу агӀо я, йеменский агӀо я. Йеменский агӀо иштта куьг дуьллуш хилла цо, бат ца йоккхуш. ТӀе куьг дуьллуш хилла просто. Ӏаьржа тӀулг болчу агӀора об йоккхуш хилла боху тӀулган, шен яккха хилча. ТӀаккха иза Муслим чохь деана хьадис ду. Оцу шинний бен ца йоккхура, вукху агӀор, и Шами ши агӀо юй, масалан, йиъ агӀо ю КаӀбан. И шина агӀо приветствовать еш хилла цо, салам-маршалла луш хилла, оцу шина агӀо луш ца хилла. Иштта Ибн Ӏаббас дийцина, цхьана дийнахьа Ӏабис ибн РабиӀас дуьйцу, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Ӏаьржа тӀулгана тӀе а веана, оба яьккхира боху цхьана дийнахь. Иштта хьадис ду кхера тоже. Бухари чохь деана. Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду кхера. ТӀаккха цо элира бо, Ӏумарс элира бо: «Валлахи, суна хаа ма хаьа хьуна. Суна хаа ма хаьа хьуна, хьо тӀулг буй, хьан керахь цхьа а хӀума доций, цхьа а пайда, цхьа а зе доций». Хьовсалаш, кхетам бу шуна хӀара Ӏумари. Ӏумари кхетам муха бу гой шуна, я тӀулгера хӀума доьхуш вац иза, я цуьнгара цхьа пайда хилар сатуьйсуш вац иза, я цуьнгара шафаӀат доьхуш вац иза. Цо аьлла цуьнга: «Муххале хьо тӀулг бу, хьоьгахь цхьа а пайда, зе дац. ولولا أني رسول», Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна оба йоккхуш ца гинехьара, хьуна оба а йоккхур ма яцара ас, элира бо Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Кху вайн гойчу стаг хӀун ду, вай дин дуй? Дин тӀаьхьавазар ду шуна. Дин тӀаьхьавазар. Шегара хӀума ца леладо вай, тӀаккха бух боцу хӀуманаш ца леладо вай, тӀаккха беллачаьргара деха а ца доьху вай, амма динехь деаний, Делан Элчано динарг доккху вай, доцца дийцича. Валлаху аӀлам. Иштта Абу ТӀуфайлса, радияллаху Ӏанху, дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, يطوف بالبيت ويستلم الركن بمحجن معه ويقبل المحجن. Кхузахь иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла долу суннатех суннат ду, тӀаккха шена гира бо Абу ТӀуфайлса, Делан Элчано тӀаваф дечу хенахь, и Ӏаьржа тӀулг болу меттиг юй, иза Ӏаса Ӏуттуш гира шена боху цунна тӀе ца кхачавелча, ваха ворс керах ца даьлча эмкал тӀера. Цара эмкал тӀехь боллушехь тӀаваф деш хилла шуна. Цо гойтуш стаг хӀун ду, транспорт тӀехь тӀаваф дан мегаш хилар гойтург ду. Иза, масалан, самокат хуьлийла иза, хӀун олу, скутер хуьлийла иза, башхалла яц, кресло хуьлийла иза инвалидный. Муьлхха транспорт тӀехь тӀаваф дан йиш йолуш ду. Масалан, обязательно пешком лела веш вац цигахь. Иштта хьал ду. ТӀаккха цо бо Делан Элчано, шен Ӏа ворс керах ца даьлча, Ӏаса Ӏуттар бо цу тӀе. Вай элира оба йоккхар. Ӏаса Ӏуттар бо, Ӏаса Ӏотта Ӏутта, Ӏасан тӀе оба йоккхар бо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀаваф дечу хенахь. Иза цуьнгара деана ду. ТӀаккха, масалан, цо хӀун гойту вайна, масалан, хьо тӀекхаьччахьа, оба йоккху ахь, цунна тӀе ца кхаьчча, куьг тӀекхаьччахь, куьг тӀе а дуьллий, или тӀе а хьокхий, куьган тӀе оба олу ахь, я Ӏасан тӀекхачалахьа, Ӏасан тӀе а кхочий, Ӏасан тӀе оба олу ахь. ТӀекхачалуш вацахь, просто бисмилла, Аллаху акбар олу ахь. Куьг ласто ахь. ТӀаккха иштта Ибн Умайяс дуьйцу, ЯӀла ибн Умайяс дуьйцу, радияллаху Ӏанху, 704-гӀа долу хьадис ду хӀара кху жайни чохь: طاف النبي صلى الله عليه وسلم مضطبعا ببرد أخضر боху. Вай элира-кх, дуьххьара тӀаваф дечу хенахь, Делан Элчано сиха кхого баккха элира аьлла. И сиха кхогонца аьтту белш гучуяккха аьлла а хилла ду цо. И окху меттехь хьадогӀу иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, иттибаъ йира боху. ИттибаӀ олу цунах, и аьтту белш ю, иза гучуяккхар ду-кх иза хьалхара кхаа гонна тӀехь. Иштта иза цомгуш боций дӀагойту дин ду цара иза. Иштта оцу меттехь бехаш хилча, царна гуш йолуш йолу белш ю кхера, масалан. Иза дӀагойту, то есть дегӀа тӀехь гирз доций, цомгуш доций, цӀийбелла боций дӀагойту, имам Ахьмада, Абу Давуда а далийна хьадис ду хӀара. ТӀаккха яра, вай ма-аллара, дуьххьара тӀаваф дечу хенахь догӀуш долу хьадис ду. Иштта Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанхьа, кхидӀа: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الطواف بالبيت وبين الصفا والمروة ورمي الجمار لإقامة ذكر الله аьлла. Яра хьадис ша гӀийла хьадис ду боху Махир аль-Фахьлас. Абу Давуда, Тирмизис деана хьадис ду яра, Абу Давуда, имам Ахьмада далийна хьадис ду яра, но кху чу хьакхе хьукм дац керла. Цо хӀун боху? ТӀаваф Ӏибадаташ дуй, цаьргара лууш дерг хӀун ду боху? ТӀаваф, Сафа вал Марва юкъа обход яр а, тӀаккха тӀулг кхоссар а, Дела хьахавайта деркина Ӏибадаташ ду боху уьш. То есть коьрта цигахь йолуш йолу Ӏамал хӀун ю? Дела хьахавар ду-кх. Дела хьахавар, доӀа вайна ма хаара. То есть оцу Ӏибадаташкахьа Дела хьахавар иза коьрта Ӏалашо ю боху. Иза Делан Элчан деана хьадис ду. ТӀаккха Анас ибн Малико дийцина хьадис ду: وهما غاديان من منى إلى عرفة كيف كنتم تصنعون. Шаьш Минара Ӏарафа дӀадоьлхуш долуш, цуьнга хеттира боху, Делан Элчан, Ӏалайхиссалам, заманехь муха дора аша хьаьж аьлла. ТӀаккха цо и лаббайк муха олура аьлла, аьлла-кх цо цуьнга, хеттина-кх цо Анасига. ТӀаккха цо элира боху: كان يهل منا المهل فلا ينكر عليه. Цхьаверг Делан Элчано ма-дарра лаббайк олуш вара боху. Делан Элчано ма-аллара: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك бохуш. Цхьаверг такбир деш вара боху: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله бохуш, масалан. Цхьамма, вовшах цхьа инкарло ца йора боху Анасо. Иштта хьал дара шайн дерг. Яра хьадиса бух болуша хьадис ду, имам ШафиӀис, имам Ахьмадс, Бухарис далийна хьадис ду яра. ТӀаккха яра кхо гойтуш дерг хӀун ду? И лаббайк дуй, и лаббайк ала и шу лелачу хенахь боху ду-кх, Мина, Ӏарафате воьдуш, и Ӏамалш юй, масала, еш йолу Ӏамалш. ТӀаккха оцу юкъанна лаббайк ала йиш ю, такбир дан йиш ю, и Дела хьахо, муьлххачу агӀор Дела хьахо йиш ю, цхьа инкарло яц боху Анас ибн Малико. Иштта Ӏурватца далийна хьадис ду, سئل أسامة, ба Усаматига хеттира боху, وأنا جالس كيف كان الرسول يسير في حجة الوداع, Делан Элча иштта вогӀуш воьдуш муха хилар аьлла, хьаж дечу хенахь. ВогӀуш воьдуш муха хилар, и прощальный, и Ӏадикера хьаж ду-кх яра. Ӏадикера хьаж дечу хенахьа, эмкал дӀавоьдуш, хьавогӀуш сиха воьдура, меллаша воьдура аьлла хеттина-кх цо. ТӀаккха Усамато боху, كان يسير العنق боху. فإذا رأى فجوة نص боху. Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду. Делан Элча ша ослунгахь лелачу хенахь паргӀат лелар боху эмкал тӀехь. Сиха а доцуш, я меллаша а доцуш. Амма хӀинца иштта цхьа спуск ю, масалан, цхьа аьтто бу-кх цхьа мелла дӀахахка. Иштта меттехьа дӀахоьцура боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, шен эмкал. То есть цхьа сихвелла а ца лелар иза хьаж дечу хенахь. Я меллаша а ца лелар иза боху Усамато, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха кхузахь Ӏелимнаха хӀун билгалдо? Кхузахь Ӏелимнаха билгалдо, и хьаж дечу хенахь пешком лела везаш вац. Хьаж дечу хенахь эмкалца лела везаш ву, я эмкал меттана автобус елахь. То есть и ша хӀинца и хьаж атта деш долу хӀуманаш дуй тахана долуш долу, уьш леладан мегаш ду. Вай элира, тӀаваф дан мегаш ду иштта транспорт тӀехь. ТӀаккха Минара Ӏарафате воьдуш, Муздалифа воьдуш, Муздалифатера Мина вогӀуш. ТӀаккха хӀинца тӀулг кхосса единственный пешком бен некъ бац со гал ца ваьлла хӀинца. И мел долу и некъаша, иштта хуьлу цигахь цхьа жима, цхьа электронный цхьа ламиш хуьлу цигахь, кхин вуьшта, и муьлхха транспорт ю облегчающий, атта деш, уьш муьлхха еш лело мегаш ду боху ду иза. Ӏелимнаха билгал ма-дарра. Иза обязательно цхьа гӀелвелла, хӀотта а хӀоьттина, вала везаш вац цигахь доцца дийцича. ХӀунда аьлча иштта, уьшта а хала Ӏибадат ду иза. ТӀаккха Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, قالت: استأذنت سودة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Кхузахьа, хӀинца ша бехказло, и цхьа гӀийла болу нах бац, церан хьокъехь ду яра. ТӀаккха Савдат ю-кх Делан Элчан хӀусамнана, йоккха саг хилла ю иза. ТӀаккха цо Муздалифате шаьш хьакхаьчча буьйса йоккхуш болчу хенахь Делан Элчане пурба дехкира боху цо, хьалхе дӀаяхийта ша аьлла. И нах дӀабуьйлабелла, хьалхе дӀаяхийта ша аьлла. ТӀаккха иза хала лелаш йоккха саг яра боху иза. ТӀаккха فأذن لها, цо пурба делира боху цунна. فخرجت قبل دفعة. Муздалифатера нах арабовлла, хӀинца Ӏуьйранна сер ма-яьлла арабовла элира-кх вай Муздалифатера Мина хьабогӀуш нах тӀулг кхосса. Дуьххьара хьаж дийнахь. ТӀаккха иза нах дӀабуьйлабаллай дӀаяхара боху буьйсанна. وحبسنا حتى, тхо Делан Элчано совцабира боху, Ӏуьйре хиллалца, Ӏуьйринга ма-девллехь тӀаккха дӀадуьйладелира тхо боху, серла ма-яьллехь. ولأن أكون استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما استأذنته سودة فأكون أدفع بإذنه أحب إلي من مفروح به. И Ӏайшата цу хенахь дагадеана хиллехь ша пурба доккхур дара боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхе дӀаяхийта аьлла. ТӀаккха иштта хьадис ду цу хьокъехь деана. Юха Ибн Ӏаббасигара деана хьадис ду, بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم في الثقل. Иштта Ибн Ӏаббаса ша дӀавахийтира баккхийчу нахаца цхьаьна хьалхе буьйсанна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, من جمع بليلة، متفق عليه, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду яра, буьйсанна баккхий нах эцна дӀавахийтира ша боху, цаьрца хьалха ваьлла дӀагӀо аьлла. То есть и толпа йогӀучу хенахь мелла атта хилийта царна, давки юкъе ца кхачийта, уьш хьалхе дӀабахийтина-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, буьйсанна. Цхьаболу Ӏелимнаха иза буьйсанна 12 яьллачул тӀаьхьа баха беза аьлла, боьлхуш берш тӀехь. Цхьаболчара Ӏуьйре хан герга хилла, цхьа сахьт, ши сахьт хьалха бахча гӀолехь ду аьлла. Аллаху аӀлам, иза буьйсанна муьлххачу хенахь дӀабаха новкъа болуш йолуш бу уьш, Муздалифатехь буьйса а яьккхина, буьйса йоккхуш ца Ӏаш, хьалхе тоха болуш йолуш бу уьш. ТӀаккха иштта цуьнгара ду, Ибн Ӏаббасигара ду: قدمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة المزدلفة أغيلمة بني عبد المطلب. Шен тайпанах болуш болу кегий нах Делан Элчано хьалхе оцу нахаца цхьаьна дӀабахийтира боху, على حمرات لنا من جمع. Муздалифатера баккхий нах эцна дӀабахийтира шаьш боху, فجعل يلطخ أفخاذنا, тхуна тӀе хӀума а тухуш дӀадахийтира тхо боху. لا ترموا الجمرة حتى تطلع الشمس бохуш. ТӀулг кхосса сиха ма лелаш, Ӏуьйре хиллалц, Ӏуьйре хиллалц собар делаш, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу буьйсанна уьш шаьш дӀабоьлхучу хенахь. Яра имам Ахьмада, Абу Давуда, Насаис, Ибн Мажас далийна хьадис ду яра. Амма яра хьадис дукхах болу Ӏелимнаха, ша цхьаболчара гӀийла ду аьлла, цхьаболчара мегар долуш ду аьлла, Цундела Ӏелимашна юкъахь разногласие ю, и цӀе буьйсина Муздалифат буьйса ца йоккхуш дӀабахана болу нехан тӀулг кхосса йиш юй, Ӏуьйре хилла аьлла. ТӀаккха цхьаболчара кхосса йиш ю аьлла, цхьаболчара кхосса йиш яц аьлла. ТӀаккха яра хьадис гӀийла долу дела ю и разногласие ша. Но герга дерг, Аллаху аӀлам, и разногласие юкъара аравала, и собар дар гӀолехь ду, масалан, ша цхьа 2 сахьт хьалха Ӏуьйра ламаз далале новкъа ваьллехь нагахь санна, баккхий нах а яц. И тӀулг кхосса сих ца валар дуй. Амма окху тӀедогӀуш долу хьадисо гойту вайна, Дела Ӏайшато дуьйцу, радияллаху анхьа, арсала ннаби саллаллаху, Умму Салама ягӀийтира боху Дела Элчано, иштта оцу Муздалифатехь буьйса а ца йоккхуш дӀа. فَرَمَتِ الْجَمْرَةَ قَبْلَ الْفَجْرِ, цо тӀулг кхуьссира боху Ӏуьйра ламаз хан тӀекхачале, хьаж дийнахь ду-кх иза. ثُمَّ مَضَتْ فَأَفَاضَتْ, цул тӀаьхьа дӀаяхана кхидӀа шен тӀаваф а дира боху цо, чекхъяьлла. То есть охьа а яхана Мекке тӀаваф дира боху цо. وَكَانَ ذَلِكَ الْيَوْمَ الَّذِي يَكُونُ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ تَعْنِي عِنْدَهَا. Абу Дауд далийна хьадис ду яра. ТӀаккха لا يصح موصولا والصواب إرسال. Яра Ӏайшатигара сецна ду яра, Дела Элчане хьалаайда гӀийла ду боху яра Ӏелимашна яра хьадис. Но муха а хилча, кхузахьа окхо гойтуш дерг хӀун ду, иза буьйсанна тӀулг кхоьссина, кхидӀа хьаж дан дӀаяхана-кх и Умму Салама, масалан. ТӀаккха иза кхо гойтуш дерг хӀун ду, и тӀулг кхосса мегаш хилар ду хьашт долу дела. Хьашт долу дела, и Ӏуьйра ламаз хан хилале, и дуьххьара кхуьссуш болу тӀулг бу-кх иза хьаж дийнахь, гӀурбан дийнахь кхуьссуш болу тӀулг бу-кх иза, и ворхӀ тӀулг, вай бийцина болу. Иза Ӏуьйра ламаз хан хилале кхосса мегаш хилар хьашт далехь, я болх беш валехь, масалан, я лор валехь, я цхьа проводник валехь, масалан. ТӀаккха иштта йолчу хьолехьа, иза хьашт ду-кх иза, кхосса йиш йолуш бу и тӀулг хенал хьалха. ТӀаккха кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тоам бийр бу тахана. ТӀаккха кхидӀа дийцинарг цхьана мажлисехь хьаэца хьовсур ду вай, хьаьжан суннаташ а, хьаьжехь лелош долу хӀуманаш а. ТӀаккха цул тӀаьхьа Делан Элчан ламазаш дуьйцуш хьадогӀуш хьадисаш ду. بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.